Let's go, Lakers! Let's go! Lakers, ayusin nyo naman pare. Guys, pasensya na ha. Inuubo ako, tapos medyo namamalat yung lalamunan ko, so baka hindi ako makasigaw ganyan masyado. Ang sakit ng lalamunan ko par kapag sumisigaw ako. Smart, 4-3. Ano talaga na ito? Baldugin din. Nice one, Jake. Tira, Jake. Lolo Bron. Lolo Bron. First basket, Lolo Bron. First basket. Boom! Paldo, mga naka-first basket kay Lolo Bron. Kobe White. Step back yun ah. Rebound. Nice one. Ba, ganado si Lolo Bron ah. 6-year anniversary kasi ni... Tribute sana kay Mamba yun, no? Fade away. Bulls na lang kalaban natin sa race to 10, guys, ha? Anda lang pa manalo ng Bulls na yan sa race to 10, pare. Wala talaga silang depensa lagi sa loob. Kaya paborito silang atakihin sa loob, eh. Adi Luka. Adi Luka. Basic! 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 Buzelis. Patay. Patay. Si Bryce. Tong ino nito ni Bryce, oh. Walang yaka, Bryce. Ganado, yung kalaban papa niya, eh. Fade away to. Alam ko na to. Tangina mo, yari. Tay tayo dyan. Depensahan nyo, pre. Naku, double team na. Nice one, nice one. Nice one. Lolo Bron? Lolo Bron? Bang! Walang foul yun, rep. Masabit yun, ah. Pagkalbo talaga yung referee. Madalang Naku, libre si Buzelis. Wala naman siya niyan. Putang ina mo. Dalawang tres na sila kaagad. Tayo, puro dos lang. Huwag kayo ngayon mag-tres, ha. Kahit dos-dos na lang tayo. Adi Luka, step back 3. Ang inang yung Lakers talaga to. Uy, depensa, Smart. Ay, hindi. Race to 15 pala ako dito. Oo. Guys, race to 15 pala ako dito, guys. Kasi wala yung race to 10. Putang ina, naalala ko. Okay? 8-10, 8-10, pare. May pag-asa pa to. Oo nga pala. Unavailable yung race to 10 kanina, eh. One stop. Patay. Patay. Good day. Good day. Good day. Good day! Lolo Bron! Woohoo! All 10! All 10! Pag nanalo sila ng race to 15 dito, ibig sabihin, kaya wala yung race to 10. Kasi alam, uli. Uy! Utang ina talaga ni Aiton. Allergic talaga dumipensa to sa ilalim, pre. Dispatchahin nyo na si Aiton, par. Utang ina, turnover pa. Hindi pa kasi pinasok na ako. Offensive, oh! 10-14. Okay, basket lang, basket lang. Lolo Bron, basket tayo, basket, pare. Kaya pa yan. Lolo Bron, uy, uy, uy. Step back 3, step back close lang. Sinalaksak mo na lang sana. Si Vucevic lang yun. Hindi mo pa mablow ba yun? Yan sa. Patay. Patay. Buti pa si Jake. May depensa, eh. Oh, tangina, wala talaga. Papa-race to 10. Race to 15. Talo pareho. Ayop. Kahit yung match winner na lang. King-ina nyo. Mga bobo talaga kayo sa umpisa. Mga hayop kayo. Si Aiton, putang ina nito. Allergic sa depensa, eh. Marshmallow. Hayop.